Telespetadores GMN TV, daudaun ne'e ha'u iha hela monumentu masakre Setembru Negru Suai Covalima. I monumentu ne'e rasik nu'udar símbolu ba akontesimentu masakre Setembru Negru nian, kuaze tinan 21 liubá, hafoin Nasoins Unidas anunsia rezultadu konsulta populár Timor-Leste nian, hodi determina Timor-Leste nia independénsia. I tanba ne'e ami hakarak informa ba ouvintes telespetadores GMN TV, iha akontesimentu ne'e rasik rezulta kuaze sarani 100 resin, inklui padre na'in-tolu ne'ebé maka lakon vida iha momentu ne'ebá. Hafoin rona rezultadu konsulta populár liu loron ida iha loron 6 fulan Setembru tinan 1999, grupu milísia pró-integrasaun ne'ebé hetan apoiu hosi militár Indonézia asalta no tiru populasaun ne'ebé refujia iha Igreja Ave Maria nia laran, hodi hamate populasaun kuaze 200, amu lulik uma kreda katólika nian na'in-tolu hanesan Padre Hilário Madeira, Padre Francisco Soares, no Padre Tarcísio Dewanto, no mós halo violasaun seksuál hasoru ema inosente sira. Hakarak hatene kona-ba istória, kona-ba masakre Setembru Negru ne'e, i tuirmai ami sei dada lia ho sasin moris ba masakre ne'e. Maun Frans, di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak. Oke, di'ak, maun Frans, ami hakarak dada lia uitoan sobre ita-nia pozisaun. Iha momentu ne'ebá, maun Frans nia pozisaun ne'e oinsá? Bainhira atu haree milísia sira komesa hamosu ona asaltu iha ne'ebá? Iha ne'ebá momentu ne'e, kuandu mosu ona ba problema, sira rona dehan sira atu mai asalta iha igreja, entaun komesa ami fó-hatene malu ona, bainhira mak sira atu tama mai igreja, depois ita mós tenke prepara, maibé ita prepara ho saida, ita liman mamuk, buat ida la iha. Entaun ita hein de'it para sira tama, ita atu mate ka moris, ita hein de'it. Depois lakleur sira tama ona mai, ami mós halai runguranga ona, mak sira tiru ona populasaun sira iha igreja, no mós tiru mós padre na'in-tolu mós mate. Timoroan kuandu tama milísia, ema kuandu fó fulus sira tama halo saida. Sira sempre uza samurai, ou sira simu mós ho kilat. Se uza fulus, ita simu para bá oho sé. Entaun informasaun ida-ne'e, ne'e la loos, tanba ha'u haree ema mai tama oho padre ne'e lori kilat duni mak tiru padre sira. Ba iha momentu ne'ebá, sé loos maka mate primeiru, foin tama mai iha laran atu asaltu sarani sira, inklui oho padre sira-ne'e? Iha maun nia haree karik iha ne'ebá ne'e sé mak mate primeiru oinsá? Momentu ne'e lokraik atu besik kalan ona, sira oho mahasiswa oan ida iha Telkom. Nia mai atu transfer osan, ou hanu'usá mak ne'e, lakleur rona fali dehan ema oho tiha nia. E depois lori tiha ba igreja, ida mak mate ne'e, ne'e estudante oan ida SMK, mak nia lokraik, mak nia mak mate uluk. Depois dadeer, meiudia ne'e mak ema asalta ona igreja. Iha situasaun momentu ne'ebá ne'e sente hanesan apertadu loos, i ema barak maka mate. Mate sira-ne'e ne'e, sira bá rai iha ne'ebé? Ema tama tiru iha igreja, mate sira-ne'e, sira depois sira fila, sira sei mai halibur fali, tau iha fatin monumentu oan ida iha ne'ebá, mak sira tula tiha ho kareta, depois sira lori bá soe, amu mak sira lori bá hakoi iha fatin oan ida, naran Rai Henek oan, maibé iha Betung ne'ebá. Ne'e sira bá hakoi tiha iha ne'ebá, sira hakoi duni iha tasi-ibun, iha Rai Henek laran. Iha tasi-ibun, la'ós iha Timor? La'ós iha Timor, iha ona Indonézia nian. Tama iha Betung nian. Amu na'in-tolu ne'e hotu kedas? Amu na'in-tolu sira hakoi, lori bá hakoi iha ne'ebá. Sé mak hetan karik? Natoon hetan, katuas ida, kuandu sira bá hakoi, katuas ne'e mak hanesan hafuu hela sira, sira bá hakoi iha tasi-ibun, hakoi tiha ne'ebá, sira fila, katuas foti tiha fatuk ida tau hela, hanesan tanda ida ba fatin ne'e para aban-bainrua karik, se tasi-been, tasi kuandu baku mai para rai-henek ne'e bele book an, bele naran hanesan fatuk labele halai. Entaun, depois ema bá hetan duni fatuk ne'e, lori ke'e duni padre sira-nia isin mate. Padre na'in-tolu ne'e rasik, sira-nia pozisaun iha momentu ne'ebá ne'e sira iha igreja laran ka, iha igreja laran maka milísia sira mai oho ka ou sira hala'o movimentu iha arredores igreja ninian, iha sira-nia rezidénsia? Padre Dewanto, kuandu ema tama tiru ona, entaun nia halai mai oin para hanesan atu hakalma ema ou hanesan lakleur ema tiru nia mak mate uluk. Depois mak ema tiru fali Amu Hilário. Depois mak ema oho fali Amu Siku. Amu Siku sira oho ikus, ya? Amu Siku ne'e sira oho ikus maibé ho samurai mak oho. La'ós ho kilat. Iha sobrevivente iha ne'e dala ruma iha balun hakarak konta istória maibé ho versaun ne'ebé maka la hanesan. Entaun nu'udar sobrevivente ida. Karik ida ko'alia hanesan dehan lori Alfa fulu, lori saida mak oho. Entaun ema sira-ne'e tenke buka tuir sé mak natoon sai husi igreja, sai ikus, bele hatene istória ne'e. Sira mós bele husu tuir, labele fiar ida mai inventa. Ida-ne'e orsida inventa, inventa, depois sai buat istória ne'e, se aban-bainrua hakerek karik istória, sai rungu-ranga ema bilang, lori Alfa fulu ka, lori samurai ka, lori kilat ka, ne'e ita tenke fó sai de'it loloos para ema Timor laran ou ema mundu ne'e bele hatene, ema oho padre sira lori ida-ne'e, lori ida-ne'e, ne'e para ema hotu-hotu bele hatene. Hahú husi masakre Setembro Negro nian ne'ebé maka ita-boot rasik hanesan sasin moris ida, hanesan mós nu'udar mós bele sobrevivente. I ita saida mak ita-boot sente hahú husi ne'ebá to'o agora? Sente oinsá rasik? Ita-nia boot sira ko'alia dehan ita tenke ukun an depois sai moris di'ak. To'o no fim, ita to'o ukun an, ita seidauk moris di'ak, ita seidauk sente. Ita seidauk sente dehan katak Timor ne'e di'ak loloos. Ikus liu, até agora, ita sobrevivente sira hahú husi iha ne'ebé maka momentu ne'ebá sente, hetan intimidasaun, hetan violasaun husi tropa Indonézia, inklui polísia, no mós milísia sira. To'o agora hetan ona rekoñesimentu ruma husi ita-nia Estadu, ita-nia governu, ne'ebé tutela ba iha ministériu relevante. Hetan ona rekoñesimentu, pelumenus. To'o agora, ami seidauk hetan buat ruma husi Estadu, nein buat ruma ami seidauk hetan to'o agora. Rona de'it atu hetan mós seidauk rona buat ruma atu hetan. Saida mak ami atu hetan. Estadu sira-ne'e bele hanoin kona-ba ami sira durante sente buat ne'ebé mak ema ami la'ós naran ba ko'alia ou naran haree, maibé ami sente ne'ebé mak ema tiru ami, ou ema baku ami, ema duni ami, ida-ne'e ami sente. Ami kuandu ko'alia, ami sente triste la halimar, tanba ami sente duni buat ruma karik hanesan ami mak bá kaer rasik ho buat sira-ne'e, ami sente ida-ne'e, ami sente laran moras. Sasin moris Natália Gusmão haktuir, grupu pró-integrasaun asaltu refujiadu sira iha Igreja Ave Maria hahú hosi tuku 2 to'o tuku 4 lorokraik, ne'ebé hamosu intimidasaun oioin, no rezulta sarani barak lakon vida, inklui padre na'in-tolu. Natália Gusmão mós afirma, situasaun ne'e rasik mós grupu pró-integrasaun hamutuk ho polísia Indonézia sira halo violasaun maka'as hasoru inan-feton sira, maibé to'o agora la iha rekoñesimentu ba sira-nia sakrifísiu ne'ebé durante sira halo. Eskola SMP 2 ne'e mak ema milísia sira dehan hanesan ne'e. Balu atu mai hasai ami, ema ho polísia Kopassus sira hanesan kompak ka lae, ema fa'an fali ami feto atu bá estraga ami, fó ba milísia sira. Entaun hodi bit feto kolega ida hasai. Hasai kalan hanesan ne'e, sira mai hasai tiha lori bá, loraik mai ona, loraik dehan kalian, nanti sore kalian mandi. Entaun ami kompak, ami la hariis. Ami lori rai-rahun, audition sira ami kose ba ami isin-lolon sira halo metan hotu para sira labele atu estraga ami. Entaun ami hanesan ne'e tiha, loraik-loraik ami hanesan ne'e, mana ida be 13 tahun ema nia oan ne'e, hamil 3 bulan. Nia sira hasai ema nia oan ne'e to'o naroman mak lori mai. Depois nune'e, ami atu han saida, ema halo ami toba iha semente de'it, atu han saida. Entaun sira sente ba ami hamlaha atu mate ona, entaun sira ra'ut foos iha eskola ne'e, iha be, ne'e, iha igreja ne'e, tau iha kaixaun ho ema nia raan sira nakonu nune'e ra'ut lori ba fó ami han. Entaun ami fase ida-ne'e te'in ba ami han. Ami reza, ema dehan hanesan ne'e. Hanesan de'it, imi reza mós, Maromak la iha, Maromak iha ida karik, imi-nia amu ne'e la mate. Ami oho amu ne'e hanesan asuan ida. Imi-nia Maromak la iha, Maromak iha ida karik. Amu la mate. Hotu tiha ema seka, moe la iha, imi-nia be Xanana ne'e, halo ai-kose mós la hatene, daun tohar mós la hatene, imi atu ukun an. Moe la iha, imi-nia moe la iha. Hotu tiha ema dehan hanesan ne'e tiha, imi dehan, imi, Xanana ne'e, imi-nia la'en. Ema dehan hanesan ne'e ba ami. Ema milísia sama hela Amu Ilar nia kabun. Amu Ilar mate, latan hela Amu Ilar nia kabun. Agora Amu Siku dehan hanesan ne'e, opa, nia mate ona, oke ita sama tan nia kabun. Ema husi ne'ebá mai ne'e, kaer amu nia kamiza gola hanesan ne'e, ami hotu-hotu, amu, amu, sarani tomak hakuak amu hanesan ne'e. Ita halo sá, ema lori ami, dudu ami sira-ne'e balu monu, balu la hako, balu hakilar tanis matan bee mós la sai. Ema lori amu tun iha be ninia dapur bá. Ema baku, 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 to'o liu Jesus. Amu Siku liu Jesus. Fuan lori kilat Kopassus sira be baibain bá igreja, halo finje fa'an sasán ne'e, padahal sira milísia. Sira aat. Sira ne'e lori kilat fai, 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 amu ne'e to'o dodok, depois to'o iha na'in feto nian, sa'e fali mai iha be lese hun ne'e, amu dehan hanesan ne'e, loos ona, ha'u tenke ser mate, tanba ha'u-nia maun boot rua mate ona, ha'u mós presiza mate. Imi hakarak halo ha'u mate, entaun tau ha'u-nia ain-tuur. Entaun amu dehan hanesan ne'e, sira tau amu nia ain-tuur, sira mate. Entaun ami mós, amu sira mate hotu, ami foin sai. Xanana Gusmão apela ba foin-sa'e sira tenke buka hatene kona-ba istória luta Timor-Leste nian durante tinan 24 nia laran, nune'e bele hatuur istória tuir realidade ne'ebé akontese ona. Hirus, boto terus. Boto hirus sá, liu 200 mak mate. Ema. Mate hamlaha, mate moras, mate kilat, mate ida-ne'e, mate masakre, mate. Ida-ne'e para bele fó todan ba imi-nia konsiénsia, hodi labele sai jovens indisciplinados, jovens ne'ebé halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, labele, hodi tuir imi-nia avó sira, tiu sira, aman sira, ninia hanoin. Ita iha objetivu ida, ita bá kaer objetivu ne'e. La'ós muda tun, muda sa'e, muda tun, muda sa'e. Imi sei harahun rai ida-ne'e. Ohin, komu husu ha'u atu ko'alia prosesu luta, liga uitoan ho masakre ne'e maka ha'u fó prosesu luta, liga uitoan ho masakre ne'e, ba imi atu komprende. Komprende ho sentidu katak, bainhira imi hatene di'ak todan funu ninian ne'e, komporta an di'ak liután, bele iha objetivu ida, agora imi-nia objetivu ne'e dezenvolvimentu rai ne'e. Prezidente Konsellu Veteranu Covalima, Álvaro Nascimento, afirma sobrevivente hotu ne'ebé mak partisipa iha prosesu luta ba libertasaun hahú hosi tinan 1975 to'o mai outubru tinan 1999, presiza halo rejistrasaun, hafoin halo prosesu verifikasaun. Nia klarifika kona-ba masakre Setembru Negro daudaun ne'e balun rejista ona, maibé seidauk hetan aprovasaun hosi Konsellu rasik. Governu presiza fó rekoñesimentu ba sidadaun hotu ne'ebé partisipa iha prosesu tomak, tanba ne'e governu liuhosi Konsellu Veteranu iha ona planu kona-ba kestaun sira-ne'e, maibé depende ba Orsamentu Jerál Estadu. Husu rekoñesimentu, governu kan prepara ona buat ida komisaun manasa. Ema tenke direta tenke bá halo rejistu lai. Halo lai. Ha'u ne'e ne'ebé, ha'u ne'e partisipa ne'ebé. Se ita la rejistu. Ó uluk partisipa, mas ema loke tiha buat ne'e. Ita buat la rejistu, be ha'u atu ko'alia halo nu'usá. Rejistu lai mak ita ko'alia katak ida-ne'e ita bele fó valoriza. Wainhira ema ida, governu atu valoriza ema ida sai membru ka sai ema ida ne'ebé mak rekoñesimentu iha, be rekoñese ninia terus ka susar, tenke ao menus liu iha dalan ka. Liu iha dalan. Se dalan la iha, ita bele ko'alia buat mas, tanba ne'e nasaun ona. Ita-nia maluk sira-ne'e. Primeiru iha 2003, hahú, ha'u iha Dili. Ha'u iha Dili, ami bá nasaun hotu, enkontru iha Dili, ami fila mai halo. Ezemplu, ha'u haruka ita-boot bá, komu ita-boot aman veteranu ka mate tiha ona, ha'u haree lae. Ita-boot merese bá tanba, bá atu halo rejistu. Iha ha'u-nia aldeia rasik. Fatin ida ha'u moris fatin bá ne'e. Ha'u haruka ita-boot bá. Be katuas sira hanesan ne'e. Ó labele ki'ikoan te'ik, uluk ami halo funu, ó-nia inan-aman sira hatene malu, ó mak atu mai rejistu. Ami hakarak sira mak mai. Agora sira mak, ó hein sira ne'e, sira ida be haree tomak be buat ne'e, ó tenke ha'u maka bá ne'e. Ne'ebé to'o agora sira seidauk. Buat ne'e ami hala'o hela iha postu rua hotu ona horibainhira ne'e, 2019 ne'e. Postu, iha ne'e postu hitu. Postu mas, postu hitu. Postu Fatumea, Fatuliu hotu ona. Fohorem suku ida mós ami foin hahú kala iha povoasaun rua ka tolu ida. Orsamentu hotu ona para lai. Ne'ebé ami para to'o agora mes. Husi istória moruk sira-ne'e, fó hanoin mai ita hotu katak prosesu luta libertasaun nasionál ba Timor-Leste sai nasaun ida la'ós fasil. Timoroan barak mak sakrifika an, barak mak sai vítima ba krime grave no krime umanidade. Ho hahalok brutalizmu militár Indonézia rezulta ema salalaik rihun ba rihun lakon sira-nia vida iha masakre sira iha Timor-Leste, hahú hosi masakre Kraras, masakre 12 Novembru, masakre Igreja Likisá, masakre eis-Polres Maliana, masakre Setembru Negro, no mós masakre sira seluk hodi determina restaurasaun independénsia Timor-Leste nian iha tinan 2002. Ekipa kobertura GMN.